Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam. Inta ibasa ti Tito Kapitulo 3, versikulo 2. Ibagam kadakwada, adida mamadpadakas wenno makiringgor. No dikat na parbeng, ken manakigayam da kuma. Nataknang kumaakanayon ti panakilanganda iti amin at tao. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno, ken biag. Nanang, adda text ti opisina iti nagaplayak ijay syudad. Anya nga iti kunana, balasang ko. Itugot ko kano dagiti imbagada nga additional requirements ko. Ngamin, naawatak kanon iti trabaho. Kasta ka di. Ay na, maragsakan ak iti dayta anak ko. Wan nga rod, nanang. Kaano ka amang rugi? Inton Lunes. Sige anak, tulungan kanto nga agimpake. Ngam, nanang, kasanungay nga ta dayta. Awan mo ti kwarta. Anya nga iti usarak no adda akton ijay syudad. Saan abali anak ko? Ilakok pa di talo akaban nga irik. Ay na, agyaman ak nanang. Di kay madanagan. Ikan kayon to iti kwartayo, apaman amaalak ti umuna asweldo. Auntie, imbag pa'y tigayim ko, naalan iti trabaho ijay syudad. Uwan Fabian, iso amang rugi inton Lunes. Kaya't ko kumamat agtrabaho ijay syudad. Do agtrabaho ka ijay, awan ti mga sikaso kanilo lam abining. Wan nga rod, siyak mati nang italkanda ka ni Lola Bining. Saan na bale? Ik-ikanda ka mo, da angkal mo kan antem iti allowance mo. Agpaiso, Angam nung maminsan, nagboring. Nangrula na agpakaro ni Lola Bining. Kasano nga agpakaro ako nam? Ay na, kaslaubing. No di na kaya't tisidang ipasangok, saanin amangan, agsangit pa'y. Ibaga na, asaan ko kano nga ay ayatan. Kasta. O na yun ni Lolam. Nakalamlampay. Ay na, pudno ta ko na ayo, auntie. Mala, ano sa mo na? Takadagiti apo na. Sikalaang ti kayat na makatkadwa. Ay, sige, auntie, mapana kon. Sigurado matagtagan man ni Lola nga agur-uray kanya. Agtrap-trabaho gaya man ni Manang Mara ijay syudad. Sino ang tinakaamuam? Ni Fabian nagayam ni Mara. Anya nga iti trabaho na ijay. Amangan mat no, dancer iti club. Ay, unay kan Manang Aileen. Inggaraw mo mananday tang style mo. Kati sumat. Anya ko mga iti trabaho na ijay, kat sana mat nga inlepas ti kurso na. Agtrabaho ka no, kas may sa abagar itinalatak a department store ijay syudad. Bagger mat lang gayam. Sa nabali a bagar, tinapatag, addan trabaho na. Nababala ang ti sweldo na. Ngamin, nababa mo ti saad na. Siyak ta na ilepas ko ti kurso. Sigurado anangaton to ti saad ko. Inturpos mo nga agpay so ti kurso, Manang. Nga maging gaita, awan pa'y matrabahom. Ngamin, sadot ka nga agaplay. Addan tulat tamot Irugim kit nin ti agaplay. Saan kat aday ta agchis-chis, Mr. Aramidam? At ilabiyag ti padam atao ti pakibibiyangam? Di ta ka man lang Maray, Manong Enrico, si kamot gayam. Umay ka. Agtugaw ka. agyaman na. Imayak maray, tadaman kayat ko damagain. Anya day ta, Manong. Anya ayat ti trabaho ni Mara iti syudad. Agtrabaho kas may sa abagar iti department store. Kastaya, Wan Manong, apay ka di aya. dinamag ka. Gamin, nangag ko ni Aileen nyagis istorya di ta tersena. May papan ka ni Mara. Anya aya ti is-istoryaan na may papankan ni Mara. Dancer ka numot iti club ti sinirek na trabaho iti syudad. Anya,
Wen ading maray. Isu ita ti pagpiyes-piyestaan dagiti chismosa di ta Tersena. Oh, na yan. Apay ngay akas ta ti mapan na istoryaan. Masudo tak nga ro detay. Isu anak kaungetak. Sa anak amamati akas jay ti klase ti trabaho asinerek ti kaanakak. Anya ngay tinakuna ni Aileen, idi inungtam. Ay natangsit da dyan nga ubay. Sinong batan nakit din? Isu ati ko nakkenkwana. No saan nga agsardeng nga agiwarwaras iti partuat laing asarita may papan ken ni Mara. Siya kaun ti mangidarom kenkwana. Ay, jakman mo't amon no apay akas di ti ugali ni Aileen. Nasingpet mo't dagiti dadakkel na. Saan akas jay ti ugali da? Ay! Mara! Simangpot kagaya man! Un friend, nakabakasyonak iti dua nga aldaw. Ala, nagbiitan. Wan, day talaang ti inaproban day di pagtrab-trab makwak. Ay, kasta. Ala, umunag kan. Oh, agtugaw ka Day iti pasarabok kan ka. Amok ang magustuhan. Ay! Wow! Lipstick and foundation. Wan, tinungpal ko tibilin mo pasarabo. Thank you, my friend. Magustuak dagitoy. Ay, amom ka di nga dagwarwaras nga istorya dito lugar tayo, ha? Wan, nakadanon kanyak day taasayang gusang. Amom, no asino tinangiwaras? Ni Aileen Amusang. Wan nga rod, friend. Ngam sa anak madismaya. Sa anak nga agpaabak iti chismis. Ngamin, awan mo ti kinapudno dayta. True. Kasta ti kayat ko kan ka, ta saan ka anala ka maupay. Saan mo na panunutin dayta? Pamadakas la dayta kan ka. Umapal da ngamin. Isakdo anak man ti pagdigos ko, Lambert. Jak masango manang. Si kalatan ti agsakdo. Kabala mo ti agbagkat Apay, sa di naman ang ti papanam aya, di ka manan maibaon. Mapanak man ni balay damanang Mara. Ni, anya ti aramay dami jay. Mapanak agpatulong kan kuana. Kaya't ko mati sumrak iti trabaho iti department store apag trabahuan na. Anya? Agpatulong ka ken ni Mara? Wan manang. Apay, dakas ka di. Ay, saan ka amap-mapan ijay? Di nak maparitan manang. Mapanak ijay, takayat ko ti agtrabaho. Napanlatan. Salbagkit di day ta Mara. Manang Mara. Oh, ading Lambert. Si Kamat Gayam. Wan manang. Imayak takayat ko mati agpatulong kan ka. Anya ka di ti maitulong ko kan ka, ading ko. Manang. Kaya't ko kumamat ti sumrak iti trabaho iti department store apag trabahuam. Kasta ka di. Wan manang. Kaya't ko amaamon dagiti requirements. Tapno isubmitar ka, tayo nakmamo tag-apply. Sige. Bayam ta isurat kunto intun madamdama dagiti requirements. Manang. Anyamat nga trabaho ti mabalin nga aplayak. Ado, bagger, stockman, delivery crew, kanda dumapay. Iso na laang napili ka iti trabaho. Ay saan manang? Sana ka napili. Tinapatag, at danto trabaho. Nasayaat nga rod no kasta. Wan gaya manang Mara. Kaya't ko tiyagkid daw iti dispensar. Para iti anya ading ko. Para iti pamadakas nga iwarwaras ni manang ko nga Aileen Diyak kanunungan ti kasdi nga aramid ni manang ko. Ay na Lambert, saan kun nga ikaskaso dayta? Ngamin, amok matasaan nga agpaiso. Isong awan kanyak day jayan. Talaga nasingpat ka manang Mara. Ket dayawan ka, gapo iti dayta. Naimbag man, ta nakabakasyon ni Mara, ading maray. Wan manong, inikanda iti dual daw a bakasyon na. Damag ko kasumurot kan kuana ni Lambert ni ading ni Aileen. Wan, agpatulong ni Lambert tapno makastrak iti trabaho, iti department store a pagtrabahuan ni Mara. Wan ka nung around. Ay, nasingpot talaga ti anak mo, ading maray. Si dadaan at tumulong iti asino man. Pudno dayta,
Managtulong at talaga ni Mara. Sipod kinaubing na. Makapaapal ka, Lambert. Apay mat nga umapal ka kanyak, Fabian. Ngamin, oray si ka. Mapan ka nagtrabaho iya syudad. Ay, wen. Nagpatulong akin ni Manang Mara makastrak iti trabaho. Imbag ta tinulungan na katigayem ko, Lambert. Nasingpet unay ni Manang Mara. Awisam ni manang mong Aileen. Tapno agaplay mat ijay. Ibagbagak nga rod nga agpatulong mat kin ni Manang Mara. Ngam di na kano kayat. Oh? Di na kayat? Wen, apay ka nung agpatulong kin ni Manang Mara. Kat nababalang ti adal na. Ay, naku ma-pride nga ni manang mong Aileen. Di na kaya ti masapsapawan? Day tamat timbagakin kwa na. Nangato una iti panagkitkita na iti bagina. Imbag man, ta nakabakasyon ka mat kaanakan. Wan, Uncle Enrico. Kat kumusta nga iti trabahom ijay syudad? Kwa, Uncle. Nag-resign akon iti department store. Nay, apay nga ibalasang ka. Nag-applyak a call center agent. Iso apang rabi iitan ti trabaho. Aya? Wen, Uncle. Tapno maituloy ko ti rinugyak a kursok. Isa nagawid talaag dagiti credentials ko. Kabailam day tabalasang ka. Kabailam mapagkidanan ti trabaho kan eskwela. Wen, Uncle, ngamin, determinado ak makaturpos. Ay, no saan la kumaan nasapaan na tayo day di firmen? Saan kumamot akas to'y ti kinarigat ti biyagyaw? Talaga akas ta, Uncle. Nalabit nga agpatinggalangan ijay ti biyag ni tatang ko. Malanga rod balasang ko, Ikaad mo ti agadal. Tapno mayaon mon tumat ti pamilyam iti kinarigat. Amuyo ka di, sa bali man itan ti trabaho ni Mara ijay syudad. Apay Aileen, anya ka diti trabaho na itan? Kat no call girl itan. Saan ka di hostess mo't lang tikas dyan, Aileen? Ay na, napugtuam. Amom, adon ti lalaki ang naglabas kan kwa na. Ay na, naurnong malandag iti chismosa ditoy. Kumanaw tayo. Kada ni Fabian na gayam ni Mara. Nangagnan sa timbagan Aileen. Aileen, anya ka diti sasawam. Saan matapod no a call girl, tigayam ko? Podno mo ti kunak call girl ti trabaho na. Hoy, for your information anya, call center agent ti trabaho ni Mara. Adda iti may saan nalatak a kumpanya. Isuda ti umawat iti inbound ken outbound nga awag dagiti kliyente. Disenti ti trabaho na. Kinamom, dakal ti sweldo na. Ha? Isu nga agad adal ita iti maysa nga universidad. Naawatam si ka, musang? Talaga si ka, Aileen. Noan niya la klase ti panangdadal ti aramidam kan kuana. Talagang sakad nga umapal ka iti gayem ko. Ngamin, aking gaita, jobless ka. Palamunin. Hoy bakla! Sanak nga umapal iti gayam mo Kan uray papakpakanak lang kadagiti dadakkel ko, anya kumakan ka. Talaga natangsit ka, kaya't mo sa mata jombagan ka. Kaya't mo, Panawad ka man langan, bakla! musang? Ay na anak ko, nakaragrag sakak na nakapagturpus kan iti kurso. Wala nang, natunoy ko matlaangan ti arapang ako. Ay na! Nakaragragsakak mo, tita friend. Ay! Amom, si Murata ka ni auntie. Takayat ka akablawan iti personal. Agyaman ak, Fabi. Ket, bilibakan ka. Daura anya pamadakas dakan ka. Ket, go kalata go kadagiti arapaap mo. Wala, friend. Kat agyaman akin ka. Gaputada kalata amang dep-depen sa kanya.
Oh, Lambert, nakaawid ka man. Wen Fabian, umay ko alaan dagiti credentials ko. Tay tuloy kong ti agadal iti kolehiyo. Ni Manang Mara ti idol ko. Tuladik ti naramid na. Oh, di nasaya ta napanunod mo ti kasta. Wen, kayat ko nga umasinso ti biyag ko. Akas ki ni Manang Mara. Ita, agtrab-trabaho ni ti bangko. Oh, sige Lambert. Ituloy mo dahil nga arapaap mo. Go lang ng go! Oh, ading, nakaawit ka mat. Wen Manang, umay ko awisin dananang kantatang taggraduara kon. Kayat ko makita dati pa nagmartsak iti stage. Ah, kasta ay ading. Ay naragsaka kiti day ta damag. Kan may isa, kayat ko nga ibaga kadananang, nga addan nakasagana a pagtrabahwak. Ay pudno ka di day ta ading ko. Wen Manang, katagyaman na kinimanang Mara. Ta isutin ang tulong kanyak. Kan isutin ang alukoy kanyak amang ituloy iti panagadal ko. Amom ading, nagbiit ti panagduras ti panagbiag damara. Nakapatakdardamanan iti baro a balayda. Wen nga rod, dakkel kan napintas ti balaydan. Nakita kiti limabasak. Dayjayan ti supapak dagiti sakripisyo ni Manang Mara. Uwan nga ron, kan malaglagip ko dagiti inararamid ko apamadakas kan kuana. Umapalak ngamin kan kuana. Ngam naamiris kun abidot ko gayam dagijay ading. Nasaya at met, Manang Aileen, ta nakaamiris kan. Apay no, agkid daw ka iti pamakawan kini Manang Mara. Kaya't nakpay nga taa kasao ni Mara. Nasingpat ni Manang Mara. Patsek ang mapakawan na ka. Ayatan kan erespeto tayo ti pada tayo a tao. Di tayo ammo ti biyag. Ti biyag kat kaslapilid. Numaminsan isuda ti adda iti baba. Kat dumtang tomat ti panawan nga isuda ti adda iti ngato. Papagayam ditan tinagibusan ti maysapay apakasaritaan. Anay tampok diti programa tayo. Dala. Kinapudno Candia. Insurat para iti radyo ni Maya Santos. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MBBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanday toy nga istasyon. Agyaman kami itiin kay panang tarabay na inbag nga oras kada kayo am.